Hais nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Ntsis Xyooj yom. Nag hmo kuv kuj tau live rau hauv Facebook mus hais txog me ntsis me ntsis lawm. Ces hnub no kuv muaj li, nag hmo kuv hais txog peb nqe, plaub nqe, kuv hais txog plaub nqe yom. Hnub no kuj yuav hais txog plaub nqe thiab tab sis mas ib nqe ces twb muab hais rau nag hmo tas muaj ntsis tias hais tiav rau nag hmo ces kuv yuav muab ib nqe ntawd rho tawm mus ces yog ntawm nqe uas Yeeb Thoj yom. Ces nag hmo kuv twb muab tshau cov lam thav los yog cov pov thawj hais tias nws xa li cas li cas tuaj ntawd ces tias muab coj mus ua li cas kuv twb muab rau saib nag hmo thiab kuv twb muab tshau rau peb saib lawm yom. Ces kuv yuav hais ua ntej no ces yog qhov ntawm Hmoob Sister xwb yom. Hmoob Sister thiab cov khaub ncaws lawv order rau kuv kom kuv ua ho los rau ntawm laj tsab. Ntawm Hmoob Sister ces thov hais dua ib lwm ntxiv tias kuv tsis tau muab lawv li coj los copy los coj mus dag muag li cas vim tias kuv twb yog ib tug model los yog ib tug nais npas nyob rau hauv cov khaub ncaws Hmoob Sister ces qhov no ces yeej tsis tau muab coj mus dag muag rau leej twg. Thiab ib pliag no kuv yuav thaij cov khaub ncaws rau peb saib thiab peb pom huv si yom, nyob ntawm kuv tag nrho no na. Ok, nqe ob nqe ib ces muaj li ntawd xwb yom. Ces nqe ob ces yog cov khaub ncaws Hmoob hais tias lawv xa nyiaj tuaj rau kuv es kuv puas tau ua, los lawv tias kuv mus nyiag lawv nyiaj. Kuv tsis tau mus nyiag leej twg nyiaj tab sis lawv muab tuaj kuv ua rau lawv. Tab sis mas zoo li nag hmo kuv twb tau hais mus lawm tias muaj ib ob tug neeg yog lawv cov viv ncaus nyob pem ces kuv kuj tsis paub thiab tab sis mas thaum Laj Tsawb mus muab tau tej xov xwm no los ces Laj Tsawb tias, Au, Ntsis Xyooj yog tus dag nej lawm, nws tsis ua rau nej li, nws tsis muaj lub peev xwm txaus los ua. Ces kuj yuav tsum tau nres me ntsis ho los muab tham kom ua kev nkag siab. Ces kuv yeej ua rau lawv tag nrho lawm yom, ces kuv ho muab thaij rau peb saib tso na. Ntawm no yog cov khaub ncaws ua tag os yom, cov khaub ncaws ua tag thiab kuj tseem tshuav ntau ntau cov ua tsis tau tag ntawm no na. Ntawm no huv tib si, ho los rau ntawm cov thawv no huv tib si, hauv no los yeej tseem muaj tiam sis chaw tsis txaus na, ces kuv muab thau los li no rau peb saib tias tsis tau dag leej twg na. Ok os. Ok, raws li peb kuv twb thaij rau peb saib yom, cov khaub ncaws Hmoob yeej tsis tau dag leej twg tias muab lawv li nyiaj coj los noj, tiam sis ho lawv hais lawm tias kuv muab lawv nyiaj coj noj kuj ua rau kuv kuj xav ntau thiab yom, tiam sis mas tam sim no nws tshwm sim teeb meem li no lawm, ces kuj tsis pom qab hais li cas thiab, tiam sis tos nres me ntsis. Thiab kuv tsis tau muab coj los ntev ntev tias tsheej xyoo tsheej hli ob peb hlis los twb tsheej tog xyoo tsis tau xa mus no ib hlis ntau xwb yom, thiab tseem tshuav cov tias ua tsis tau tiav thiab. Ces kuj muab free yog tias nej tau saib los kom nej paub thiab nej nkag siab tias kuv tsis tau dag. Ces kuv yeej tsis tau dag leej twg li nyiaj los noj thiab kuv yeej tsis tau muab leej twg li nyiaj coj noj. Ntawm qhov tias kuv nyiag lawv li nyiaj, nyiag li ub nyiag li no, pov thawj nyob twg cas thaum ntawd xyoo ntawd lawv ho tsis muab kuv ntes cas lawv ho tsis hais yom. Thiab cov khaub ncaws no los yeej ua rau lawv huv si lawm, ces kuv kuj tsis paub tias yuav teb nej li cas os. Ok, thiab ces cov khaub ncaws ces muab tag rau kuv hais li no xwb los. Ces los hais rau ntawm Laj Tsawb tus muam los yog tus neeg loob hu nkauj nrov nrov nto npe nyob rau Suav teb yom. Ntawm kuv thiab koj wb li, tej no tsis yog koj li teeb meem, koj yuav tawm los tsuam tshuam thiab koj yuav tawm los hais tias los ua nruj ua ub ua no tias kuv tsis tawm los mas kuv yog aub yog dev. Kuv tawm los los ib txhia kuj muaj cev tias kuv yog aub yog dev tseem muab poj niam coj los rhuav li ub li no, es kuv tsis tawm los nej twb cem kuv, kuv tawm los nej ho cem kuv tsis tsis ua cas. Ces qhov no ces kuv ho los teb rau Laj Tsawb xwb yom, tsis yog teb rau leej twg. Laj Tsawb, kuv tsis yog ib tug tub lag tub luam, tsis yog ib tug tub nom tub tswv, kuv tsis yog tub muaj nyiaj muaj txiaj, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb. Kuv tsis zoo li koj yog ib tug neeg loob muaj suab npe nto npe tshaj plaws nyob rau peb haiv Hmoob, yog ib tug neeg ej zoo nkauj heev, tus twg pom los yeej nyiam. Koj li lag luam loj tshaj plaws ua dab tsi los yeej hais tias yeej zoo dua no mas. Ho kuv tsis yog ib tug muaj suab npe, kuv tsis yog ib tug das las, kuv tsis yog ib tug plab ej na, kuv tsis yog ib tug dab tsi nto npe zoo li koj. Ces koj twb hais tias koj yog ib tug nyob qeb siab heev thiab koj nyob rau qhab uas siab, koj twb yog ib tug ntxhais hu nkauj nyob siab tshaj plaws rau peb haiv Hmoob. Es ua cas koj ho los nrog ib tug me yaus me me li kuv mas yom? Koj twb muaj hnub nyoog 30 tawm rau 40, kuv 20 tawm xwb na, tiam sis koj ho los nrog ib tug me nyuam yaus li kuv no sib ceg, koj xav, koj xav puas thoob? Ua li no, yog tias kuv yog ib tug tib neeg dag neeg thiab kuv yog ib tug tib neeg tsis zoo li kuv dag tus ub tus no li nyiaj, koj sim teb koj cov tias zoo zoo los hais tias, koj cov zoo zoo xwb na, hais tias koj nyob rau pem Suav ko, koj ua dab tsi, koj nrhiav noj nrhiav haus li cas, koj mus txog Mes Kas koj mus nrhiav tau txawg tshaj plaub, mus nrhiav teeb meem tau ntau npaum cas nyob rau sab tid, leej twg poob nyiaj rau koj lawm npaum cas, koj teb los xwb mas. Koj txhob xav tias nim no tsis muaj tus paub. Koj sim xav tias koj mus siv koj lub tswv yim teeb liab teeb ntsuab no, koj muab hais los hais tawm koj cov zoo zoo no los rau kom peb cov kwv tij Hmoob thoob qab ntuj tsis hais nyob rau qhov twg paub hais tias koj twb yog ib tug neeg ej nto npe tshaj plaws. Tiam sis ntawm kuv, kuv tsis yog ib tug nto npe, tsis yog ib tug muaj suab muaj koob muaj npe, tsis muaj meej mom zoo li koj, tiam sis koj yog ib tug muaj meej mom zoo, koj muab koj qhov meej mom zoo zoo coj los hais rau peb sawv daws tau paub. Kuv los kuv kuj xav paub thiab, thiab kuv ntseeg tau tias yeej muaj ntau ntau leej xav paub koj lub tswv yim teeb liab teeb ntsuab ntawm ko. Ua li no mas, uas kuv muab me me rau peb saib ua ntej, kuv muab rau peb saib me me ntej. Laj Tsawb li teeb meem nws pib los puag thaum xyoo 2017 os. Nws sau ntawv tuaj khuj yuav muab kuv tua li ub li no. Nws pib los ntawm txoj kev nkauj kev nraug xwb yom, kuv muab duab rau peb saib os. Hauv no pom tsis yuav tseeb na, ok, ces kuv muab teeb hauv no peb saib yom. Nws pib los ntawm txoj kev nkauj kev nraug, ok, ntau ntau yam, tiam sis daim duab tom no, nws xa ib qho cov duab no kuv mam li piav piav rau nej mloog yom. Ok, kuv mam li piav rau peb mloog tias yog mus li cas. Zoo li cov duab puag ta kuv muab rau peb saib yom. Muaj ib daim duab thaum nws da dej na, tseem muaj cov ntau tshaj ntawd yom, tiam sis mas kuv tsis muab coj los hais tsam ib pliag hais tias nag hmo kuv laij ntawd xwb los tib neeg twb los hais tias kuv mas muab neeg rhuav li ub li no. Kuv tsis tau muab neeg rhuav li ub li no, kuv tsis tawm los hais Laj Tsawb thiab, kuv tsis tawm los hais kuv yog dev no yom. Cov duab nws liab qab mus ua ub ua no ne, nws xa rau tus ub tus no ua teeb liab teeb ntsuab kom tau nyiaj los dag tus ub tus no na. Qhov no twb tsis hais txog, yog tias muab hais ces haj yam ntau ces hais tsis txawj tas. Thiab tias cov duab txiv neej uas kuv kuj tsis xav hais ntau, yog hais ces ib pliag ho hais tias kuv muab nws rhuav thiab yom. Ces yog leej twg nyob pem Suav es nkag tau hauv nws lub QQ es mus saib, hais kom nws txhob muab lwv cov duab nws pheej nqes nqes li ub li no. Nws mus karaoke, mus KTV, mus hu nkauj haus dej haus cawv mus ub mus no tias nws yog ib tug qauv zoo. Tej hluas nraug mus ub mus no cov lawv hu ua bar host, cov bar uas txiv neej nyob xwb mus ua si na. Muaj duab huv tib si, tiam sis mas muab ntau tsam ib pliag ho tias yog rhuav thiab, ces kuv muab hais xwb, tiam sis kuv twb muab rau nej saib puag ta me me ntawd yom. Ces kuv ntseeg tau tias kuv yog ib tug me yaus xwb, koj yog ib tug tij uas nyob siab tshaj plaws. Koj twb yog ib tug coj zoo zoo, koj twb yog koj zoo zoo, zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Kuv twb tsis muaj dab tsi zoo, tiam sis koj los nrog kuv sib ceg sib cav. Ho tej yam no koj twb tsis paub tias muaj tiag tsis muaj tiag, tej khaub ncaws no koj cia li los nrog lawv hais li ub li no, tiam sis nws muaj tiag, kuv ua tau. Ces tib no koj ho los yuam kev rau qhov no ces koj mus xav hav zoov na. Yog cia kuv hais ces kuv muab tej pov thawj txhua yam, yog ntawm koj tus kheej thiab kuv coj los hais ces tsis muaj dab tsi zoo yuav. Ntawm kuv, kuv tsis txhawj, niaj hnub nim no kuv los nyob li ib tug neeg tha mab das. Tiag tiag mas kuv yeej tsis xav tawm los hais thiab yog, tiam sis mas Laj Tsawb xav xav kom kuv muab Laj Tsawb lub qe tsoob ces kuv thiaj li muab coj los hais. Vim tias thaum kuv laij tag nrho nag hmo yom, kuv laij tag nrho Laj Tsawb yeej ua ke qhov video tawm tuaj tias Laj Tsawb tsis xav hais txog tej teeb meem qub qub lawm, ntawm nws lub nkauj thaij tej ntawd los dhau los ntev ntev ces tsis hais txog, hais txog cov khaub ncaws xwb. Vim hais tias lawv khwv khwv ib xyoos thiaj li tau nyiaj los yuav ib ce khaub ncaws hnav, es tus twg yog tus muab tej no coj los hais kom es tshwm sim li no mas yom, los yog hais tias kuv tsis tau nrov txog Laj Tsawb thiaj li yuav muab kuv hais kom es kuv nrov sab qhov qub los kuj ua tsaug ntau yom. Tiam sis mas Laj Tsawb, kuv tiag tiag kuv twb tsis xav hais ntau lawm los Laj Tsawb kuj xav xav kom kuv muab Laj Tsawb lub qe tsoo ces kuj muab los hais lawm los thov zam txim pub rau kuv thiab na cov kwv tij neej tsa, cov niam cov txiv sawv daws nyob thoob teb chaws yom. Ces kuj tsis pom qab hais cas, sis nws thov kuv dhau ces kuv kuj muab los hais los kuj txhob xav li cas thiab. Ces nws lub qe ces li cas li cas los kuv yeej tsis xav tsoo, tiam sis mas nws thov thov kuv, nws pheej ua video ib sij ua ib sij ua, nws khoom khoom ua tsis mus ua hauj lwm ces kuv muab coj los hais ces nej ho zam txim pub rau kuv thiab yom. Ces kuj li ntawd xwb los mas. Ces qhov kawg no kuv tsis hais dab tsi ntau lawm, Qhov kawg no kuv tsis hais dab tsi ntau, kuv yog yuav los hais me ntsis me ntsis tej nyuag yam teeb meem tshuav tshuav xav hais tawm yom. Uas ntawm lub koob thaij, leej txiv tias kuv mas muab los tsis them nyiaj li ub li no, kuv muab lawm 5 vam nyiaj Thaib rau Laj Tsawb. Laj Tsawb tias kuv ntshai lub koob thaij kom kuv muaj li cas muab li ntawd, kuv muab 5 vam rau Laj Tsawb ces lub koob thaij kuv lub. Hais tseeb puas yog li ntawd? Yog tias tsis yog li ntawd, kuv tsa tes saum ntuj tau. Nag hmo nws twb hais hauv nws video tshiab yom, nws kuj saib ntsuam kuv tas txwv thiab. Kuv tsa tes rau saum ntuj tau na, saum muaj ntuj hauv muaj av yom, saib ob leeg. Ces kuv them nyiaj rau lawm ces lub koob thaij yog kuv lub os, thiab kuv muaj pov thaij huv tib si lub sij hawm ntawd. Tuaj khuj kuv txog ntua tias yog tsis ntawd mas kuv mas mag hlais ib daig zuj zus xwb, nco puas tau cov lus mas. Saum muaj ntuj hauv muaj av na, los ua dej dab haus los twb tau os. Li no ces kuv tsis hais dab tsi ntau lawm, tsuas hais li no xwb. Yog tias leej twg xav saib cov pov thawj lwm yam los kuj add tuaj rau kuv xoom tua, tsis yog, add tuaj rau hauv kuv lub Facebook es kuv mam li muab rau nej saib mam li tham. Yog tias cov xav saib tiam sis mas tsis yog tias muab coj tso dog dig no tsam hais tias kuv ho muab nws rhuav thiab. Tiam sis nws txhob rhuav kuv ntau, rhuav kuv ntau ces kuv yuav rhuav rov qab thiab na. Ces qhov hais tias zoo li no, nyob rau Suav teb thaum ntawd twb muaj ib tug ntxhais, kuv tsis hais npe yom, tuaj dag ib tug niam laus ua khaub ncaws muab kuv lub npe coj mus tias kom kuv yog tus lav. Thaum kawg kuv twb yog tus lav, kuv tsis paub tias muaj tej tug lawv kuj ntshai kuv mus txiav lawv txoj kev noj kev haus los pom los yog tias mus txiav lawv chaw lag luam. Ces lawv txhob txwm ua li no rau kuv los yeej tau. Ces nej mam li xav rau qhov no xwb yom. Ces tsis pom qab hais thiab ib txhia kuj los hais tias kuv mas ua rau peb puas suab puas npe. Ces qhov kuv yuav hais kawg ntawm no ces tsis muaj dab tsi lawm ces video no yuav yog video kawg ntawm kuv ua tawm los thiab yog video thib ob los yom. Ces kuv ua tawm los vim tias kuv ceeb ceeb laj mus ua video live sib hais tsis muaj qab hau dab tsi tso rau saum Facebook sib ceg li ua li no yom. Ces kuv tsis ua ntxiv lawm ces kuv twb muaj raws li kuv hais no, qhov twg txhaum ces kuv lees txhaum, qhov twg tsis yog ces kuv twb yeej hais rau tag nrho rau nag hmo thiab hnub no lawm yom. Ces kuv yuav tsis ua lawm ces qhov no ces yog qhov xaus ntawm video clip ob no ces yog clip kawg xwb. Ces kuj muab fi tag nrho li no rau nej saib, nej mam soj ntsuam hais tias qhov twg qhov tseeb qhov twg qhov tiag. Nyob rau ntawm nej txiav txim xwb yom, tus yuav nyiam thiab tsis nyiam los kuj tsis dua ntawm nej xwb. Ces yog Laj Tsawb thiab lawv cov ntawd khoom khoom xav ua video xav ua ub ua no npaum twg lawv khoom npaum twg los kav tsij rau siab ua, vim tias kuv tsis ua lawm vim tias nkees nkees mus tso video sib ceg li ub li no rau saud. Kuj lawv yog cov muaj npe ces lawv yuav ua li cas los lawv ua yom, kuv ces kuv tsuas yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tsis yog ib tug nto npe dab tsi ces yog li kuv tsuas xaus li no xwb ces nej ho saib nej mam ho ntaus nqe saib ho zoo li cas yom. Ces nyob tsis dua ntawm txhua leej yuav xav li cas, tus nyiam los muaj tus ntxub los yeej muaj yom. Ces kuj ho saib ho siv hais cas vib cov dab ya ntawm kev saib thiab ho soj ntsuam tias qhov twg qhov tseeb qhov twg qhov cuav yom, qhov twg qhov tiag li cas. Tiam sis qhov kuv txhaum ces kuv yeej lees txhaum mus lawm. Ces kuj tsis muaj dab tsi ntau hais los hais ntau ntau los tsis txawj tag. Ces kuj fi rau tias kom Laj Tsawb txhob hais ntau ntau heev thiab, yog hais ntau ntau kuv muaj Laj Tsawb cov video cov duab nws thov hais lus phem phem yom, tias li li ub li no tej ntawd huv tib si thiab nws cov lus tias nws yuav muab kuv hlais ib daig zuj zus thiab yuav muab kuv tua li ub li no na yom, kuv yeej tseem muaj tiam sis mas tsis muab coj tso rau saum no. Zoo li kuv hais ntej ntawd los hais ntau los zoo nkaus yus muab coj los los zoo nkaus yus rhuav lawv. Ces nej xav rhuav kuv li cas kav tsij rhuav, vim tias kuv tsis yog ib tug nto npe, tsis laib mus hu nkauj txawv teb chaws, tsis laib mus hu nkauj Mes Kas, tsis laib mus hu nkauj qhov twg. Tiam sis mas koj tus kheej koj yuav mus hu nkauj ntau ntau qhov, koj ua koj twb yog koj nyob siab siab koj tseem los nrog ib tug me nyuam li kuv no sib ceg. Ces koj sim xav tias koj tej lag luam koj tseem nto nto npe no, saib koj los nrog ib tug me nyuam tsis muaj qab hau tsis muaj neeg paub zoo kuv sib ceg no saib koj xav li cas xwb yom. Ces ua li ntawd mas ces koj kav tsij mus qhia hais tias koj yam zoo zoo uas koj ua thiab uas koj tej lag luam li cas ces koj tsij qhia koj lub teeb liab teeb ntsuab yom. Ces li ntawd ho cov khaub ncaws ces kuv twb hais rau hauv no lawm yom. Ces thaum twg tiav tag, yog tias kuv mam nrhiav ib tug neeg kuv xa tuaj rau pem, yog tias nej yuav los nej yuav, nej tsis yuav los nyob tsis dua ntawm nej, nej yuav muab cas kav liam li ntawd xwb. Ok, li no xwb ces ua tsaug ntau nej nkag los saib thiab.